Yata na ito sa malipay nga damag. Manipod pa lagi ni Idol Lawrence Corpus Martinez. Mga idol, Oplan Bulabog, may sasiyangkat iti syudad ti Lawag. Syudad ti Lawag. Okay, iti man amoy na po tinay tinakamat report. Manipod ken kuana iti Philippine National Police. IFM News. IFM News. IFM News. Impakamo ni Police Captain Rudy James Hakalne, Deputy Chief of Police iti Lawag City Police Station, nga sa isang katdan iti Oplan Bulabog kadagiti bypass road ken kang runaan na kalsada iti nasa o alugar. Kuna ti Deputy Chief of Police ana panunutan da daytoy obraen tapno iti kasta ket saan nga agkatang-katang dagiti babarito ken balasang kang runaan na kadagiti menor de edad ken tapno iti kasta ket saan nga agpapaberber kadagiti motor da iti bypass road. Imbata ti Deputy Chief of Police ana kisarita dan kadagiti gwardiya iti sentro ti syudad ti Lawag apagawiden da dagiti agtatambay a menor de edad. Immuna ana sampulan dagiti agtatambay iti likod ti Holy Spirit of Lawag. Oplan Bulabog sir. Iso digiti sir digiti agronronda nga kapolisan tayo dito bypass road sir. Nang runa dito bypass road. Tanong kastakan mapreventaran tayo dito agpipinalumba nga mo motor kundi dito agi-standby dito bypass road sir. Ti dis oras ti rabrabi. Gapo iti daytoy ket gutguti-guten iti nailian na pulisya dagiti amin na menor de edad nga agawid dalaengen ngem iti matiketan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.